Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, sope denga si degehken kerna Kata ni Dibata, mari dage si pebulan ukurta ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, terpujilah gelarNdu Tuhan i bas kegeluhen kami. Janah igejapken kami Tuhan kekelengenNdu e, nemani perdalanen kegeluhen kami, seh kami ngasup ngukuri kerna si mehuli, guna kiniulin kegeluhen kami. Tisi nari Tuhan ate kami ndekehken kerna kataNdu. UrasiNdu pusuh ras perukuren kami segelah ngasup kami ngaloken kerna kebenaren kataNdu e. Nandangi kemahenNdu pe Tuhan, Tuhanlah si nampati ia, segelah ngasup ia nuriken kerna kebenaren kataNdu. Ngerana dage Kam, o Bapa, sebab kerina kami anak-anakNdu enggo sikap guna ndekehkenca, i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami, erpengendes kami dingen ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata ni Dibata si jadi perenungen man banta i bas wari enda, ibuat arah Masmur 71 ayat 18. Masmur 71 ayat 18, bagenda me katana, "Genduari, o Dibata, aku enggo metua dingen ubanen. Ola kal aku tadingken. Temanilah aku, maka ngasup aku ermomo kerna kuasa ras kinibisanNdu man kerina kesusuren si nandangi reh." Perpulungen si nikelengi Tuhan, sekalak penyair Yunani gelarna Horatius. Isuratkenna sebuah kalimat i bas puisina. Bagenda kira-kira bunyi kalimatna, "Carpe diem." Carpe diem. Si ertina e me, "Petiklah hari ini," atau "Manfaatkanlah hari ini." Makna kata carpe diem e me, wari-wari si ibereken Dibata harus ngasup kita memetik yang baik, memanfaatken si mehuli i bas wari-wari si enggo ibereken e. Jadi, ula sibatasi dirinta i bas kita memanfaatkan kesempatan guna nggeluh alu mehuli arah wari-wari si enggo ibereken. I bas Masmur 71 ayat 18 enda, enda merupaken ungkapan si jujur arah penulis Masmur 71 enda. Igejapkenna ia enggo metua dingen ubanen. Ia enggo metua dingen lanai ergegeh. Ia enggo metua dingen lanai ngasup ia rukur alu mbages. Engkai makana ia iungkapkenna enda alu jujur? Erkiteken dahin pemasmur enda mulai kitik-kitik nari seh ia enggo metua, e me erberita. Erberita kerna Dibata. Erberita kerna kuasa Dibata. Erberita kerna kiniulin Dibata. Erberita kerna kinibisan Dibata. Ipakena waktu-waktu si lit i bas ia guna erberita. La lit waktu si la ipakena guna erberita. Kerina waktu si ipakena, imanfaatkenna guna mberitaken kerna Dibata si enggo nelamatken ia, guna mberitaken kerna Dibata si mbelin kal kuasana, guna menaungi, bage pe guna engkelengi. Kekelengen Tuhan, i jenda me pemasmur nuriken bahwa ia enggo metua, enggo kurang kepercayaan dirina guna erberita man jelma si nterem. E maka ikatakenna, "Genduari aku enggo metua dingen ubanen." E maka lit dua pemindonna man Tuhan, segelah ngasup ia memanfaatkan hari tuanya guna erberita. E me, "Ola kal tadingken aku," ras "Temanilah aku." Enda me pemindon pemasmur, segelah i bas masa tuana, la ia pernah lupa guna erberita. E maka ipindokenna man Tuhan, "Ola kal aku tadingken. Temanilah aku." Segelah kai? Segelah ngasup ia ermomo man ise pe kerna kinibisan ras kuasa Dibata. Secara khusus, segelah ngasup ia ermomo alu sora megang man kesusuren-kesusurenna, secara khusus man kerina kesusurenna si nandangi reh. E makana pemasmur, amin pe ibatasi oleh umur, ibatasi oleh gegeh, ibatasi oleh kinilangasupen guna ngukur alu bages. Tapi e labo menghalangi ia guna mindo gegeh i bas Dibata nari, segelah banci ipakena kesempaten sope denga ia nadingken doni enda guna memberitaken kerna Dibata. Manfaatkenlah wari-wari si ibereken Dibata, segelah tuhu-tuhu i bas kita kari nadingken doni enda, malem ateta, malem ate kalak si tadingken kita. Sebab nggeluh i bas doni enda, bagi ikataken Horatius ndai, tujunta e me guna makeken kesempaten si enggo ibereken guna erberita, ermomo kerna kuasa ni Dibata. Amin. Ras kita ertoto. KataNdu e, Tuhan, si ngkuasai kami, segelah kami ngasup makeken waktu-waktu si lit guna ermomo kerna kuasaNdu, o Tuhan. La lit gegeh kami, sebab kami erdekahna reh tuana. Amin pe kami erdekahna reh tuana, Tuhan, tapi tetap tek kami kuasa Kesah Si Badia, si mpegegehi kami, segelah ngasup ibagiken kami waktu-waktu si lit i bas kami, lako erberita. Pepanken kataNdu e ku bas pusuh ras kegeluhen kami, segelah erbeluhna kami makeken kesempaten si lit guna erberita, guna engkelengi, bage pe guna notoken kalak i sekelewet kami. Bujur Tuhan, i bas pemberitaan Kata Dibata enda. Bujur Tuhan, i bas kekelengen si lit i bas Kam, si isehkenNdu man kami. I bas gelar Yesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh e, iendesken kami pengharapen kami. Amin.